ආයුබෝවන්. විශ්වවිද්‍යාල ශිෂ්‍යෙක් විදිහට ඔයාලා හැමෝටම මුහුණ දෙන්න වෙන ලොකුම චැලෙන්ජ් එකක් තමයි ඇකඩමික් රයිටිං. ඒ කියන්නේ ශාස්ත්‍රීය ලේඛනය. ඉතින් ඔයාගේ ඊළඟ essay එකේදී අදහස් පැහැදිලිව ස්ට්‍රක්චර් එකකට ගොඩනගන්නේ කොහොමද? Don't worry, අද අපි මේ එක්ස්ප්ලেইනර් එකෙන් ඒ ගැන A to Z කතා කරමු. අපි මේක හරිම සිම්පල් අයිඩියා එකකින් පටන් ගමු. හිතන්න ඔයාගේ ඇකඩමික් රයිටිං කියන්නේ හරියට බිල්ඩින් එකක් හදනවා වගේ වැඩක් කියලා. A construction project. එතකොට ඔයා ලියන හැම වාක්‍යයක්ම ගඩොලක් වගේ. ඔයා ලියන ඡේද aka paragraphs තමයි ඒ බිල්ඩින් එකේ rooms. මේ ඔක්කොම එකතු වුණාම තමයි ඔයාගේ සම්පූර්ණ essay එක, ඒ කියන්නේ අර ශක්තිමත් ලස්සන බිල්ඩින් එක හැදෙන්නේ. හරි. එහෙනම් ශක්තිමත් බිල්ඩින් එකට a strong building, well built rooms අත්‍යවශ්‍යයි නේද? Exactly. ඒ ලොජික් එකම තමයි මෙතනත්. හොඳ essay එකකට ඉතාමත් ශක්තිමත් well structured paragraphs ඕනමයි. So let's dive in. අපි බලමු මේ කාමර හරියටම හදාගන්නේ කොහොමද කියලා. හැම පැරග්‍රාෆ් එකකම හීරෝ තමයි ටොපික් සෙන්ටෙන්ස් එක. මේක තමයි පැරග්‍රාෆ් එකේ පළවෙනි වාක්‍යය. හිතන්නකෝ මේක ඔයාගේ පැරග්‍රාෆ් එකේ GPS එක වගේ කියලා. මේකෙන් රීඩර්ට ක්ලියර් ඩිරෙක්ෂන් එකක් දෙනවා. හරි. මේ පැරග්‍රාෆ් එකෙන් කතා කරන්න යන්නේ මේ දේ ගැන කියලා. ස්ලයිඩ් එක බලන්න. Social media is everywhere කියන එක හරිම weak. It's too general. 8. Social media significantly impacts student academic performance in three key ways කිව්වම wow, ඒක කොච්චර ක්ලියර්ද? රීඩර් දන්නවා ඊළඟට බලාපොරොත්තු වෙන්න ඕන A, B and C කියන පොයින්ට්ස් තුන ගැන කියලා. So, a strong paragraph එකේ formula එක මොකද්ද? It's simple, just three parts. Step 1, අපි දැන් කතා කරපු topic sentence එක. The main idea. Step 2, supporting details. මේවා තමයි ඔයාගේ topic sentence එක prove කරන්න දෙන evidence, examples and explanations. And finally, step 3, the concluding sentence. මේකෙන් paragraph එකේ idea එක summarize කරලා smooth විදියට ඊළඟ paragraph එකට link කරනවා. Okay, so අපි දැන් ශක්තිමත් rooms ඒ කියන්නේ paragraphs හදන හැටි දන්නවා. Now it's time to zoom out. අපි බලමු a whole building එකේ plan එක, the blueprint එක දිහා. මොකද හැම සාර්ථක academic essay එකකටම පැහැදිලි blueprint එකක්, a clear plan අනිවාර්යෙන්ම තියෙන්න ඕන. මේ blueprint එක, aka the foundation of every essay, එකෙත් තියෙන ප්‍රධාන කොටස් තුනයි. ඔයාලා මේක දන්නවත් ඇති. මුලින්ම the introduction, මේකෙන් reader welcome කරලා ඔයාගේ argument එක introduce කරනවා. ඊළඟට the body paragraphs. මෙතන තමයි ඔයාගේ main points ටික supporting details එක explain කරන්නේ. And finally the conclusion. මෙතනදී ඔයා හැමදේම summarize කරලා final thought එකක් දෙනවා. හරි, දැන් ඔයාගේ සම්පූර්ණ essay එකේම, I mean the entire essay, තියෙන a single most important sentence එක මොකද්ද දන්නවද? ඒකට අපි කියනවා thesis statement කියලා. Trust me, this is the command center of your whole essay. Yep, you heard it right. Your essay's command center is the thesis statement. මේ එකම එක වාක්‍යයෙන්, just one sentence, ඔයාගේ සම්පූර්ණ රචනාවෙම argument එක control වෙනවා. මේක හරියට ඔයා reader ට දෙන promise එකක් වගේ. ඔයා මේ essay එකෙන් මොනවද prove කරන්න යන්නේ කියන ගැන දෙන a clear, confident promise. So, a strong thesis statement එකක් කොහොමද? Let's check out some examples. Social media diminishes teenagers' in-person social skills. See? ඒක specific, ඒක debatable, ඒක ඔප්පු කරන්න පුළුවන්. Perfect. තව එකක්, AI's rapid advancement threatens traditional employment across industries. Again, very clear, very focused. තුන්වෙනි එක, to stop the alarming rise in violent crimes, our courts must hand out tougher sentences. මේ හැම එකකින්ම reader ට clear promise එකක් දෙනවා essay එකේ direction එක ගැන. All right. Building එකේ main structure එක හරි. Rooms හදලා, blueprint එක follow කරලා, now it's time for the finishing touches. ඒ කියන්නේ ඔයාගේ writing එක polish කරන එක. අදහස් connect කරලා a powerful conclusion එකක් ලියන හැටි බලමු. හිතන්නකෝ transition words කියන්නේ ඔයාගේ paragraphs අතර තියෙන bridges වගේ. එහෙමත් නැත්නම් අදහස් එකට අලවන super glue වගේ. Furthermore, however, therefore වගේ words use කරාම ඔයාගේ writing එකට smooth flow එකක් එනවා. My tip, මේ ස්ලයිඩ් එක ස්ක්‍රීන්ෂොට් එකක් අරන් තියාගන්න. It's a great reference guide for your next essay. Okay, the conclusion. ගොඩක් අය වැටෙන common traps ටිකක් තියෙනවා. Let's avoid them. Number 1, කවදාවත් අලුත් topics introduce කරන්න එපා. Number 2, introduction එකම copy paste කරන්න එපා. Number 3, abruptly, ඒ කියන්නේ එකපාරටම නවත්තන්න එපා. And 4, please, in conclusion වගේ phrases use කරන එකෙන් වළකින්න. Instead, ඔයාගේ main points ටික rephrase කරලා, reader ට හිතන්න දෙයක් ඉතුරු කරලා, a strong final statement එකකින් essay එක end කරන්න. So now you have the blueprint, you have the tools, ඔයා දන්නවා ගඩොල්, කාමර සහ a whole building එකක් හදන හැටි. So my question to you is, මේ building metaphor එක මතක තියාගෙන ඔයා ඔයාගේ ඊළඟ argument එක ගොඩනගන්නේ කොහොමද? මේ වගේ තවත් academic writing tips and tricks ගැන ඉගෙන ගන්න make sure to follow Mithmal Deshapriya. තවත් මේ වගේම වැදගත් explainer එකකින් අපි නැවත හමු වෙමු. එතෙක් ඔබට සුබ දවසක්.